Ali akadongan las roha pajipak kita muse di pertanyaan palabok roha di channel YouTube YKB Namarhata Batak Toba. Adorakso majaka sipa kusor-kusoron ni rohata jumulu makita martangiang. Pupuji kami ko ale di bata amanami di bagasan anak Yesus Kristus Tuhan nami na totong mangaramuti kami diak kaulaw nami sono diak kaparsauran nami nuaing ali Tuhan marhite-hite YouTube naing tangihoron nami masian katam do hatorangan asa gomal tu bagasan roha nami todim todi perbayai mali Tuhan na maparrohai kami do na mangurasi kami asa tama kami totong marsaur do na bagia asupaso ali Tuhan akka peralatan na upaki kami asa boy dengan tolkas barita na uligi tu si pareon nang tu roha nami puji kami ko di bagasan anakmu Yesus Kristus si amin. Dia muna ale akadongan ia si pagusor-gusoron ni rohata di bagasan tikyon na dibuat sian buku wasiat kekal na marodolan salum manang dame ni Kristus na dienet sian Kolose 3 ayat 12 sahat rodi ayat 10 itu jala ayat si patuduna tu si pagusor-gusoroni ima sian ayat 15 nama do jala dame ni Kristusima mangarajai di bagasan rohamuna aitu sido kamu bijou di bagasan sada daging gabe parroha mau yake ma kamu rawan nau mangat dada arta waso abubuon ni inona manang pengaruh ni hadilion tu dongat coma dohot hadabuon alai hadameon dohot hadumau do trok do halak dang maboto jala dang makilala ia hadameon dohot hadumau ni ido basa-basa na umangat di bagasan dua sudido adong dihita gade bui dui siswada mulo aguan hadanya roha waso dohot inona ni hadirion nabulun nalohot dihita ipe bui do gabedang marga hatiha kumasusa dohot budur hatabuon natapangasahok kian dari pahit dui mulo dibohi arumah asli rohani Kristus na umangat ido hadaneon na sumuy parleho portibio kehe sian hamatean dipakulingi Tuhan Yesus do kasih sian na hubud di do dame ma dihamun shalom digrene ima dipadohan naase di bagasa Kristus dipadame jolma do dewata perdamaian tu dewata patuhong gan jolma mardame do dirinya sendiri di rohani musedo ibana mardame do donganna manang musunahian di Kolose 3 ayat 15 apostol Paulus magdo hinarik kok do pagjuon hangguduan ni halak na porsea ima dame ni Kristus mangarajai di bagasan rohat tadi portibiope tongdo madok naing mangaleo kadameo alai alugu saping di bagasan portibi na gudang juga ton dot hajahaton alani tung rikok do dihita kadameo na tutu ima shalom siang dibata di bagasan Kristus shalom Kristus mangitobi manang pasokoton sudi nasa kasusaan agudoron songoni dohot roha narumar salum Kristus marbasa-basahun ngolu na maripola jala marguna marhite salum Kristus ha sangapota ima las ni roha dohot amoraon ni kolong ni dewata. So
Moni majolo pertanyaan ta sa darion unang lupa kamu aliak kadongan like, subscribe, jalan sadion tu sudi akka dongan na asing muse. Marhiti nunga parsidohot tamuna patol hason berita nauli rap dohot ika dihon. Saya di pasu-pasu tuhat taima kita salibuna. Sahabat, mari dukung pelayanan dan pekabaran Injil melalui YKB dengan membagikan link acara ini kepada sebanyak mungkin orang. Dukungan juga dapat saudara lakukan dengan mentransfer dukungan finansial ke rekening BCA ke nomor 450 305 2990 450 305 2990 atas nama Yayasan Komunikasi Bersama.